Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, ko te rā tuarua tēnei o te whakataetae mana kuratahi ki roto o Tauranga Moana. He aha te mahi a ngā kaitūao, he aha ngā kaupapa e hakaina ana, he aha ngā kōrero ki ngā whānau e tae atu ana? Ka rongo tātou i te heamana o te taiopenga nui nei. E haere tonu ana ngā raruraru o te Pāti Māori, ā, ka kuhu te kāhui rangatira ā-iwi ki te kimi rongoā mō te Pāti Māori. Me tā te kāwanatanga whakarerekē i te ture mātauranga kia kaua ngā poari o ngā kura e kawe i ngā haepapa o te Tiriti o Waitangi. E kī ana te kōrero, he iti hau marangai e tū te pā hokahoka i roto i tērā whakaaro nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kāti, ko te rā tuarua tēnei o te whakataetae Te Mana Kura Tahi, he wā pai ki te whakatairanga ake i te mahi nui a ngā hāpai ō e tō ngakingaki nei i ngā wāhi kāore e kitea ana kia tutuki pai ai te angitū o te kaupapa nei. Huri atu ki te atamira, ko ngā kapa haka o ngā kura o te rohe o Tauranga Moana i tau ki te whatārangi i te rā nei, hei aha hei mātakitaki mā te marea. Kei a Mārena Mane tēnei pūrongo. I te rangi nei e toru kē ngā rōpū kapa o Tauranga Moana i tū ki te papa tūwaewae. Ana ko te rōpū tuatahi ko te whānau o te Maro Hauhake. I tēnei tau, ki tōku nei whakaaro, ko tō mātou kaupapa, ā, te tū Māori, ā, i tēnei ao, kia tū rangatira ai, ā, mō te ao āpōpō. Kia ora. E nui ana te kaupapa o te Pāti Māori, ā, e. E kawe ana i to matou mana Maori. Ko te kapa tuarua nō Tauranga Moana ko te Kura Kaupapa Māori o Te Kura Kōkiri. Kia kotahi, hoea mai nei Tūmatakōkiri. Tētahi kaupapa ko te waka Tūmatakōkiri, ā, koia ko te waka haurua o tō tātou kura, ā, i tēnei tau i whakanuia i te tau 15 o tēnei waka, he waka whānau, he waka haurua. Kātahi ko te pū whāriki nō Maungatapu. Ko te kaupapa o tō tātou tū engari kaua noa iho mō te take o Tauranga Moana engari nō roto mai i nā whakapapa o Tauranga Moana, i nā hītori o Tauranga Moana, i nā whawhai a Tauranga Moana, tēnei e mihi nei. Kia kaua hoki tātou e wareware i ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa, ko te waka pererua, ngā kaimanaaki o te rohe nei. Ā, kua pēnei kē te kōrero, he, he, he marae whakarea ki te 100, ā, nō reira kua tae mai te tini ngerongero o ngā tangata, ā, nō reira, ā, ahakoa tērā, ko te mahi nui, ko te manaaki, te manuhiri. Ko ēnei tīhāte māwhero ehara i te target, ā, kei konei mātou ki te hāpai, ki te tautoko, ki te ārahi, ā, nō reira me tae ngākau nui mai, me tae hikaka mai, ā, me tae rite mai, ā, mō ā tātou tamariki te tino take. Hei te Paraire tū ai te rōpū whakamutunga nō Tauranga Moana, Te Kura Kaupapa Māori o Te o Te Pou, Mārena Mane, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, ka tahuri atu tātou ināianei ki te toihau o te mana kura tahi ki a Jack Te Moana. E hoa e mihi ana ki a koe, tuatahi ake ko Tauranga Moana te waka e kawe ana i te kaupapa i tēnei tau. Kei te pēhea ngā mahi whakariterite i tēnei tau ki ō whakaaro? Kia ora koutou. He mahi pai tēnei. te whakarite o tēnei kaupapa o Te Mana Kuratahi ki taku komiti whakahaere o te Waka Pererua me te komiti matua o Te Mana Kuratahi nā mātou i whakarite tēnei kaupapa, he rawe te mahi, he pukumahi te mahi ki aku hoa ki te whakareri i tēnei kaupapa whakahirahira. Ka mutu, kua 25 tau tēnei kaupapa e ora ana ināianei, he aha ko ia, ko ngā piki me ngā heke o tēnei kaupapa i roto i ngā tau, ā, e pēhea ana te ora ināianei? Oh, ina, ina tau 20, i te tau 2005, i haramai te Mana Kuratahi ki konei, ki tēnei whenua, Tae noa ki tēnei, ki tēnei tau, 25 tau, āe, ka tū te mana kuratai, e hīkaka ana mātou nā, nā uri o Taurana Moana, Mātaatua hoki, ki te whakarite ki tēnei, ki tēnei whakataetae. Āe. Ka mutu e hoa, ko te wāhi e tū nei te whakataetae i tēnei tau, Tauranga Moana. Nā, ko ngā whānau, ko ngā tamariki, ko ngā kura, kōrerohia mai ō tairongo i tēnei wā. He hīkaka, he harikoa nā tānata i haramai inanahi nei, i tīmatahia tō tātou nei kaupapa, te ataahua hoki a Tamanui-te-rā, ka whiti mai te rā, ā, he tino werawera, ā, engari he maha nā, ā, nā stores, ā, ki muri rā, ā, me te, te maha o nā, ā, ā, o te hōro, nā, nā maha o nā tānata i roto rā, ki te hoko kai, ki te hoko wērā mea katoa, ā, ki tēnei o tātou nei kaupapa. Āe, he rawe. Rawe, rawe. Koia hoki tētahi o ngā hua nui o ēnei momo ahurei ko ngā toa hoko kai. Hoi anō hei whakakapi ake, Jack, he aha ō tohutohu, ō kōrero akiaki ki ngā whānau kua tae kē atu, otirā ki ngā whānau ka tae atu ā ngā rā e tū mai nei anei ki te mana kura tahi? Ā, nau mai, haramai tonu whānau, he pīki, he, he pīki kaupapa, haramai ki te tautoko o a tātou tamariki, ko rātou nā ranata, nā ranatahi mō āpōpō, e hīkaka ana nā tamariki ki te tū ki runa i te, te papa tūāwai, nō reira, haramai ki te mātakitaki. Ka pai e hoa, e mihi ana ki a koe Jack Te Moana e te iwi, koia te toihau o te kōmiti whakahaere i te whakataetae kapa haka o te Mana Kura Tahi. Kāti, hei muri ake i ngā whakatairanga ko te māngai tōrangapū o ngā kākāriki a Te Ānau Tuiono me ōna whakaaro ki te Mana Kura Tahi, otirā, ki ngā take tōrangapū o te wā. Kia hoki anō ki te Mana Kura Tahi mō tēnei wā nei, anei te rōpū e tū nei ki te atamira i tēnei wā nei kia mātakitaki ake tātou. He waka pakaru ki te moana. Whenore kare mā hei huataki ake i tēnei wāhanga o te karere i tēnei rā, kei te whakaaraara ake anō ngā uri o te iwi o Tapuika i wā rātou tikanga waka ki runga i te awa o Te Kaituna. Kei te marae o Te Pāmu Tia i Waitangi, tata ana ki Te Puke ngā uri e mahi nui ana kia mānu i a rātou tō rātou waka tētē tuarua. Kei a Hārata Brown te roanga atu o ngā whakamahuki. Ā, ko te ingoa o tēnei waka, ko Te Tauihurangi o Tāne. Koinei te tuatahi o ngā waka i kitea ki roto o Tapuika i whakamānuhia ki runga i tō rātou awa o Te Kaituna i roto i ngā tau 100. Ka tangi te ngākau i te whakaaro atu mō te rewanga o te waka tuatahi nei. Tupu mai ai mātou i runga i ngā kōrero mō te, mō ngā waka maha i runga i te, te awa, i runga anō hoki i ngā repo i konei i aua wā. Ā, ngā wā o te waipuke, kua mate rā hoki ngā tupuna, te eke waka kia tae ki tētehi wāhi whenua, ki tētehi wāhi māra. I tīmata ai i te whakaaro hohonu o te rangatira rā a Pia, Nanny Pia, nāna i mea ana, pena e ora ana te wai, e ora ana te kaituna, e ora ana te tangata. Nā runga i tērā whakaaro, ā, ka meinga atu, Hamona, haere mai ki waenganui i a tātou, Tārai he waka mō te iwi. I ai ana ka whai waka tētē anō te iwi o Tapuika, hei waka mō te hapū o Ngāti Maru Kukere me te marae o Tia. Kei te pāmu tātou, ā, e whakahau ana i te kaupapa nei o ngā niao o Kaituna, ā, ko ngā waka tete nei, e hangahia ana kia tūtaki anō te iwi ki te awa, te awa ki te iwi. Ā, he waka tētē, he waka kōpapa, he waka pikiora, ā, he nui ngā ingoa mō ēnei momo waka, e, ko te, he waka tere, ā, engari, ko te kaupapa matua he waka kotahi tangata. Ā, he ako me pēhea te tārai waka, e tārai mai anō he waka mā ia hapū, mā ia marae o Tapuika. Ā, ko tēnei waka mō Ngāti Maru Kūkere, ko te waka tuatahi, ā, he mea tuku ki a Ngāti Tūheke, ā, muri ake nei, ko Ngāti Kurī, ko te whakamutunga atu o ngā waka ka riro ki a Ngāti Moko. He waka tangata. Ngā mahi o te tangata, ko te hī ika, ko te, ko te rēhi, ko te, ā, mahi ngā kupenga mō ngā tuna, ā, hoi nō rā, Haria ngā mokopuna ki te awa hei kaukau i runga i te, hei kaukau. Nō reira, ko tēnei kaupapa hei whakatō mai anō i ngā, ngā uri o tēnei kāinga kia kotahi anō tātou ki runga i te awa. Nā, Kia rongo anō te aroha o te te awa ki ōna uri, tēnei e hokihoki haere mai ana. Ko te ingoa tūturu pea o te awa o Kaituna, ko Te Awanui o Tapuika. Hei te 14 o Noema, mānu ai tēnei waka tētē hou. Hārata Brown, Te Karere. Hoi nō reira te iwi ki ngā kōrero o te wā mō te Pāti Māori, te Pāti Māori, te Pāti Māori. Hei tā ngā kaiārahi takirua i te Pāti Māori, kua ārai atu rāua i te ngana a ētahi kia takahurihia rāua, kia topea rāua hei kaiārahi. E kino haere ana te kino ki waenganui i te Pāti Māori i tēnei wā nei, ā, ahakoa te hia wiki e wahangū ana, Kua oho a Rāwiri Waititi rāua ko Debbie Ngārewa Peka, ā, e whakatumatuma ana rāua ki te kī ake he mea kai-ā-kiri rāua e ētahi atu o te Pāti Māori. Nō tērā marama ka tīmata te raruraru i te whakatau a te tama a Mariāmeno Kapa Kīngi, arā, a Eru Kapa Kīngi, e whakahaerehia ana te Pāti Māori i raro i te mātāpono o te whakatuanuitanga. When I say rogue MPs, that's absolutely what they are, um, and they have operated against and breached the Constitution. And so this is the facts that the, uh, the National Council have to consider as they deliberate and make their decision. Kua tahuri hoki te māngai tōrangapū o Te Tai Tonga ki te hāpai i te karanga kia whakahaerehia he pōtitanga e tautoko kore ana i te perehitini i a John Tamihere. I think you know we are a political movement. Um, we are a movement that has to assert leadership at times, yeah. and it's really tough when something has happened and you have applied a consequence, and the consequence is not respected. That's really what's rolled out. He's, he's made some... Hoi anō rā e te iwi, ko tā tātou manuhiri tōrangapū o te rā nei, ko Te Ānau Tuiono o Ngā Kākāriki, e te tuakana e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe otirā tēnā koutou katoa. E hoa, te Pāti Māori me ōna raru nui katoa i tēnei wā nei, ka raru rānei ngā kākāriki i ngā raru o te Pāti Māori? Ā, ko tāku nei i te mea kua mōhio pai mātou ki roto i tēnei whare, ā, he, ehara i te mea māmā ki te whakatere nā waka ki runga i nā naru pukepuke, ā, nō, nō reira ko ā tātou nei whānau ki roto i te Pāti Māori pērā ana. Ā, hoi anō, ā, kei te whakaaro nui au me te ngākau Māori ki a rātou katoa, ā, i te mea, ā, ki au, kotahi tonu te horiri, ā, ko te kāwanatanga. Nō reira, me kaha tātou ki te whawhai ki tēnei kāwanatanga, ā, me kaha tātou katoa kia, kia whai rautaki waenganui. waenganui i a mātou o te āpitihana ki te whawhai tērā o nā whawhai i te me i au e kōrero ana ki ō tātou nei whānau ki roto i nā Tiriti me mai rātou me, me puku mahi me aro tātou ki nā mahi ā nō reira ko te tūmanako kia tau te mauri ākene i waenganui i a rātou otirā ki a tātou kia, kia, kia mahi tātou nā mahi ki mua te aroaro nui nā mahi ki mua te aroaro. E mea ana te kāhui rangatira ā-iwi ka whai wāhi rātou ki ēnei raruraru ināianei, hei tā rātou me hui rātou ko te Pāti Māori āpōpō ki ō whakaaro, kei reira pea te rongoā, arā, mā te kāhui rangatira ā-iwi, Iwi Leaders Chairs, te Pāti Māori e whakatika? Ā, ko te tūmanako ka whai rongoā rātou katoa, ā, ko te, ko te tūmanako kia tau anō te mauri ki waenganui ki a rātou, otirā ki a tātou, ā, i te mea nā te nui o te mahi ki mua i te aroaro, ā, nā te, te kino o tēnei kāwanatanga ki te takahi ki runga i ngā mana o te Tiriti, ā, tō tātou nei reo, ā, kei te haere tonu ana ki roto i te tukanga o te Pāremata, the Regulatory Standards Bill, i tēnei wā tonu nei, ā, nō reira, ko tērā te mahi me mahi tātou. Ā, nō reira, me kaha tātou ki te aro, te hāngai ki ngā mahi, ā, kia hora nā ringa katoa, ki, nā ringa Māori katoa ki roto i ngā paremata i te, te nui o te mahi. Nō reira, tākina ki a tātou, me, me kaha tātou ki te hāngai, me, ka, me kaha tātou ki te aro. E manahau ana a Te Manahau i tīmata koe ki te kōrero mō tēnei kāwanatanga me tana takahi i te mana o te Tiriti o Waitangi i te mea, e hoa, nō ngā kākāriki koe kāre koe i te pīrangi ki te kōrero mō tētahi atu rōpū, nō reira, me aro tāua ki te kōrero mō tēnei kāwanatanga me tana takahi i te Tiriti i te mea, ko tā te kāwanatanga kōkiri i tēnei wā nei kia tangohia ake te Tiriti o Waitangi i ngā haepapa, i ngā kawenga o ngā poari o ngā kura, kia murua hoki tērā wāhanga I roto i te ture mātauranga. Ō whakaaro, Te Anau? Ā, he tauira anō tēnei kāwanatanga kāre paku aroha ana ki tō tātou nei Tiriti. He mana nui tō te Tiriti o Waitangi. Kore te tuapapa i āhei ana tēnei paremata te tū. Ā, nō reira, kāre mātou ki te tautoko, ā, he, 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 he rautaki anō tō te kāwanatanga ki te takahi ki runga i te mana o te Māori, takahi ki runga i te mana o te Tiriti, nō reira, me kaha tātou ki te whawhai, Ā, i kite tātou ki roto i ngā tau o rātou nei mahi tūkino ki a tātou te Māori. Ā, nō reira, ko tērā te mahi, me kaha tātou ki te, ki te aro ki tērā, tērā te mahi. Ehara i te mea he horiri anō te Māori ki te Māori, ā, kotahi tonu te horiri, ko te kāwanatanga. E kī ana ētahi i te ao he wikitōria tēnei mō te rōpū Hobson's Pledge i te mea, nā rātou nei hoki te minita nei a Erica Stanford i āta tutetute kia tangohia e ia te Tiriti o Waitangi I ngā mahi a ngā poari, ō whakaaro? Well, tērā te raru nui, ōna, ōna taringa katoa e are ana ki a Hobson's Pledge tērā momo, ā, kāre i te whakarongo ki te, te hunga mōhio, ā, kāre te, te hunga i matatau ana ki ēnei, ēnei kaupapa, ā, kāre te hunga e, e nākaunui ana tō tātou nei Tiriti, ā, nō reira, ko, ko te mahi nā mātou ki roto i te āpiti ana kia panaia tēnei kāwanatanga ā tērā tau, tērā pōtitanga. Koira te hiahia, kia panaia e koutou o te āpitihana, engari mena ka raru tonu te Pāti Māori, kare kore ka raru tērā taha o te whare, te taha ki te āpitihana. Engari, ehara tātou te Māori i te iwi takoto noa, nē rā? Ka ara ake tātou ki te whawhai, ana, mōhio ana tātou ko tēnei kāwanatanga anei e takahi nei i te Tiriti, e takahi nei i te mana o te reo, ngā kōrero kua kōrerohia mai e koe i tēnei rā, a Te Anau. Engari, Ehara tātou i te iwi takoto. Nō reira, kua haria te Karauna ki te kōti e te rōpū Wai Manawa Whenua. Ō whakaaro, koinei te Māori e whawhai ana ki te Karauna, nē? Pēhea ō whakaaro ki tēnei take kua tae atu nei ki mua i te aroaro o te Kōti Teitei? Tautoko, tautoko. I te mea i au ronga ana nā kōrero e hiahia rātou kia, kia ora te wai o te Māori, ā, te ora te wai Māori. I te mea mōhio pai tātou, ka ora anō te wai o te Māori, kia wai, tō tātou nei wai Māori, ka ora ō tātou nei awa, Ā, nā manga ērā āhuatanga katoa i te me, ā, nā runga i he, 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 ko ō tātou nei awa kei reira anō te oranga o ō tātou nei hapū, o ō rātou nei iwi. Nō reira, ahakoa ko ētahi wā ka raru mātou nā mema paremata ki roto i tēnei whare, ā, kei te whawhai tonu nā, nā Māori kei waho i nā hapori, nō reira te wahanga, ā, ki au, kia mātau, ā, nā, nā Māori ki roto i te, tēnei wha, ā, paremata ki te tautoko, ā, i nā mahi i waho. Ā, nō reira, tērā, tērā tū, o tērā rōpū ki roto i te Kōti Teitei, tautoko ana. Ka pai te ana e mihi ana ki a koe e te tuakana i tō māia ki te whakatakoto, ki te whakapuaki i ō whakaaro ki ēnei kaupapa maha o te wā. Ka mihi ki a koe e hoa, kia kaha, kia māia, kia manawanui e hoa e mihi ana ki a koe. Tūrou Hawaiki. Tūrou Hawaiki! Kia ora te anau. Hoi nō reira te iwi hei muri ake i te whakatā poto ka tirohia ngā huarere o te wā kia mau tonu mai. Taki auraki mai anō ki te karere, anei ngā huarere o te wā. Ki te taea he timatatanga hou, nga raru hoki kia tere moana, Ka tae pari mai kua ora no, ko nga kano me muramura. Muna kore ana, timata hou ana, ko nga kau ka maru, ka mamae. Kia pikirangi kua ora no, Ko ngā kano me muramura. Ko ngā kano me muramura, ai. Ko ngā kano me muramura, ai rā. Ko ngā kano me muramura, ai. I te wā o te koruki, nāu ia korekore ana. Kua mai te atatū, ko ngā kano me muramura i te mutunga iho. Whai nō reira te iwi, koinā tā te karere mō tēnei rā, engari, hei te rima karaka, ka rere ko te rēhi hōiho nui o tēnei taha o te ao, te ipu o Poipiripi Melbourne Cup. Anei āku tūwhiri hei whai mā koutou. Nama waru, Maidan, 21, River of Stars, 23, Taranzino. Koirā ngā hōiho e toru hei whai mā koutou. Kaua hei pēti mā koutou, hei whai mā koutou. Nō reira, koinā tā te karere i tēnei rā e mihi ana ki a koutou katoa huri noa i te motu ngā manaakitanga Tūrou Hawaiki. Nāwai ka oti, ko ngā kano me muramura. Ko te reo te take.